Ladies and gentlemen, श्रीनगर एयरपोर्ट में आपका स्वागत है। इस समय बड़ा तापमान 37 चल रहा है। अब आप अपने मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए सिल्वर साइन बंद होने तक अपनी कुर्सी पर ही बैठे रहें और अपनी कुर्सी की पीठी को बांधे रखें। पहने हुए मास्क और ग्लव्स को टर्मिनल एग्जिट के पास उपलब्ध बायोहजार्ड वेस्ट में ही फेंके। स्पर्श के साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद। Welcome to Srinagar Airport. The temperature outside is 37 degrees Celsius. You may now use your mobile phones for your own safety. Please remain seated. Put your seatbelt fastened and your seatbelt signs are switch off. Please dispose use masks and gloves and the biohazard restraints only, which are available at the terminal exit. Thank you for traveling with SpiceJet. Have a wonderful day. Jai Hind. सताईस है जी। यहाँ कहाँ हो जी सर? जी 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 बोलो।